Yak? Ma tcumreḍ ad tleḥḥuḍ kan. Yewɛer lḥif, ha? Tleḥḥuḍ ar Badiya. Mdi, ma teqqimeḍ, yerna ara k-yernu lḥif. Acu ara k-id-yini? Akken ay imɣur lḥif. Surtout tameṭṭut d askar, ad s-yefk 100000, ad t-yesker, ad t-terr tɛelmeḍ. Ay, baba. Ad yeǧǧ lxedma deg-s. Ass-agi qrib i yirri. Amek i yi-tufiḍ? Askar d acu? Kul tameddit. Kul tameddit. Amek i yi-tufiḍ? Amek i yi-tufiḍ? Cwi ufiɣ-t-id normal. Yernu cwi zwareɣ, nniɣ-as ahla ya mɛellem, dɣa yekkes-as akk lḥumm. Lukan i d-tufiḍ, Lukan i k-yili uqermud, xas nneɣ. Ad d-tiniḍ ɣer kan akken. Ansa ad tɛeddiḍ? Ça dépend. Ad ɛeddiɣ si Meḥmuden. Tura ad txaḍ iman-ik. Awa tura dayen. Ha? Awa dayen. Ad tgerrzeḍ, ncallah. Awa xaṭi dayen. Ha? Rǧu anef akka ad d-yesku. 9500. Qɛed iman-ik. Awa ad qɛedɣ iman-iw dayen. Ha? Atna d akur n wunnar, awali Dda Lɛerbi. Wasmi yeddimaṛi dagi zwareɣ-t-id. I kečč? I leɛmir ar wi, i leɛmir mi ixemmem lḥaya, ad k-yini sɛiɣ lḥaǧa ɣur